Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa maulana Muhammad as-sadiqil masduqil amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'd, faqad qala Allahu jalla jalaluhu wa 'azuma sya'nuh, "Wa laqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dzurriyyah." Wa qala rasuluhul a'zam wa nabiyyuhul akram sallallahu alaihi wasallam, "Man raghiba an sunnati falaysa minni, wa inna min sunnati an-nikah, faman ahabbani falyastanna bi sunnati." Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhun nabiyul karim, wa nahnu ala dzalika minasy syahidin, walhamdulillahi rabbil alamin. Sadhâjâ para hadirin, para undangan sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bil khusus yang kita muliakan bersama Fadilatal Mukarram Ki Haji Abdullah Khan Tabrani sè sanget abdhina amolja'aghi, Fadilatal Mukarram Ki Haji Ahmad Fawaz Abdullah Khan Tabrani, jhughân sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, tantona sadhâjâ para alim ulama, para masyayikh, para asatidz. Nyo'on sapora manabi abdhina ta' kowat nyebbhut, dâ' sadhâjâna abdhina sanget amolja'aghi para seppo, para tokoh bân pamoka, utamaèpon seppo dhisa beserta sadhâjâ perangkat. Tantona sè makompol dân kaulâ bân panjhennengngan è sa'at malem mangkèn, Sohibul Bait beserta sadhâjâ majlis, keluarga besar è ka'dinto tempat sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, sadhâjâ para tarètan kaum muslimin muslimat, mustami'in mustami'at sè sanget abdhina amolja'aghi. Èbukka' pamator kalabân panjhâdhân pojhiyân bân sokkor sè ta' ghâ'-peggâ' salalu kaator dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, èsarengngè kalabân pojhiyân salawat bân salam malar mandhâr salalu tercurahkan ka haribaan sanjungan kita bersama, Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beserta sadhâjâ para keluarga, para sahabat, para ommat, bân pangèkot sampè' arè kiamat. Ngèrèng è awal pamator ka'dinto, dân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ areng-sareng padâ aniyat, padâ ngarep, padâ nyo'on, padâ adu'a dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar moghâ papangghiyân dân kaulâ bân panjhennengngan sè asarengngè papangghiyân antara mantan lakè' bân mantan binè' èangghep ibâdâ sè pantes ètarèma sareng ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga bisa abhâkta kajembhârân, kabahagiaan, kasalameddhân, bân katèngghiyân pangkat dâ' dân kaulâ bân panjhennengngan sana' potowan, utamaèpon Sohibul Bait sakalowarga è ka'dinto tempat, lebbi-lebbi mantan lakè' mantan binè' sè salamet è sa'at malem mangkèn. Ta' ghâ'-peggâ' bimbingan, petunjuk, kakowadhân bân kasabbhârân, partolongan bân parlindhungan dâri ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kedua mempelai ka'dinto bisa terhantar dâ' kehidupan sè penuh kalabân tuma'ninah bân sakinah, katennangan, kasennengngan, kabhâjhrâ'ân, èhiyasin kalabân rejekkè sè halal sè bânnya', è dâlem jhâlân ibâdâ dâ' ajunanèpon Allah, na' poto saleh salehah sè abhâktè dâ' rèng seppona, amanfaat dâ' bhâlâ tatangghâna, bân nyombhâng parjuwangan dâ' aghâma bân bhângsana, malar mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin. Allahumma. Para tarètan sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi kalabân secara langsung pamator. Para ulama adhâbu, orèng alakè abinè kènto mon èrèngkes bâdâ empa'. Sè partama, bâdâ orèng alakè abinè kènto wa'-duwâ'ân padâ calaka'. Karna parkabinan ka'dinto sèttong ibâdâ sè lanjhâng bhâkal terros asambhung sampè' paghi' neng akhèrat. Sè lakè' pagghun dhâddhi lakèna, sè binè' pagghun dhâddhi binè'. Bâdâ orèng lakè', orèng binè' kaduwâ'ân maso' dâ' ka naraka. Bâdâ sè marduwâ', sè lakè' maso' sowarghâ, sè binè' maso' naraka. Bâdâ sè martello', sè binè' maso' sowarghâ, sè lakè' maso' naraka. Sè terakhir, lakè' binè' maso' sowarghâ kabbhi, malar mandhâr teppa'a dâ' mantan lakè', mantan binè'. Amin. Allahumma. Lah, model sè empa' nèka èsebbhut kabbhi bi' Allah è dâlem Al-Qur'an. Pasèra sè padâ lakè' binè' maso' naraka? Abu Lahab. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dzata lahabin wa imra'atuh. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Calaka' tanangnga Abi Lahab. Bân bhâkal maso'a dâ' apoy naraka abhâreng binè." Kènto sè duwâ' padâ kafir, padâ lo' lebur dâ' Kanjeng Nabbhi sampè' akhèr hayat, sampè' akhèr odi' sè duwâ' kènto pagghun dâlem kabâdâ'ân dhâddhi mosona Kanjeng Nabbhi, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Sampè' Allah Subhanahu wa Ta'ala matoron sorat khusus, èssè laknat dâ' Abi Lahab bân binè. Tuh. Marduwâ' bâdâ sè lakè' maso' naraka, sè binè' maso' sowarghâ. Sèra nèka èsebbhut carètana sareng Allah è dâlem Al-Qur'an, Fir'aun bân rajina Siti Asiya. Fir'aun kènto palèng, napa, palèng bângsadhâ manossa è jhâman. Sampè' ngako pangèran bân maksa nyembhâ dâ' ka sadhâjâ ra'yat. Rajina sèra Siti Asiya, wali jhâ-pan-bârâmpan walina Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èjâgâ sareng Allah, makè la dhâddhi binèna Fir'aun ta' toman apolong tèdung bi' Fir'aun. Ulama adhâbu, Fir'aun mon akarep apolong tèdung bi' Siti Asiya, èghântè'è jin binè' sè aropa Siti Asiya. Allahumma shalli ala Muhammad. Sehingga Siti Asiya kènto tajâgâ paraban sampè' sèdhâ. Èsiyappaghi onto' sèra, paghi' è sowarghâ bhâkal dhâddhiyâ rajina Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mandhâr kaulâ bi' sampèyan ollè barokana. Amin. Allahumma. Bâdâ tabâlik, para rabu sabâdhân kaulâ amoljâ'aghi, sè lakè' maso' sowarghâ, sè binè' maso' naraka. Pasèra? Nabbhi Nuh alaihissalam. Nabbhi Nuh, rakana ka'dinto, nabbhi jhâ-pan-bârâmpan nabbhina Allah. Termasuk dâri pemimpin para anbiya, rajâ ojhân, bâdâ pan-bârâmpan nabbhi èangka' sebagai pemimpinna nabbhi. Nabbhi-nabbhi sè istimewa, Nabbhi Nuh, Nabbhi Ibrahim, Nabbhi Musa, Nabbhi Isa. Kènto rajâ cobâna bân lulus ojhân kabbhi. Nabbhi Nuh ngajhâk Islam, ngajhâk amar ma'ruf nahi mungkar dâ' ka masyarakat, dâ' ka ommaddhâ, 950 taon. Tapè Nabbhi Nuh manabi ngajhâk bhâghus dâ' masyarakat, kadhâng èpèsoè, kadhâng ètambu, kadhâng ètokol sampè' kalènger. Sabbhâr Nabbhi Nuh 950 taon. Tapè rajina ka'dinto ternyata termasuk orèng kafir, orèng sè alabân dâ' Nabbhi Nuh, rem-nyerrem adhukung ma'siyat dâ' ka ra'yat. Sehingga Allah Subhanahu wa Ta'ala teppa' matoron adzâb, ètantowaghi para bu, "Illa ajuzan fil ghabirin," neng Qur'an. Kecuali bu-embu nè'-binè' sè bhâkal èteppa'an adzâb rajina Nabbhi Nuh, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Awan, sè terakhir, sè lakè' salamet, sè binè' salamet. Sèra, Pak? Tadâ' polè kecuali Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sareng sadhâjâ rajina sè toman èkarajhi bi' Kanjeng Nabbhi. Ètantowaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, Kanjeng Nabbhi pamimpin orèng maso' sowarghâ paghi'. Ètantowaghi sareng Kanjeng Nabbhi, Khadijah tang binè, andi' roma è sowarghâ, èsèpaghi, ya. Adâ' sè lebbi otama ètèmbhâng tang binè sè nyama Aisyah, bhâkal dhâddhi pamimpin orèng binè' paghi' è sowarghâ. Ka'dinto kenyataan sè ampon èparèngaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana jhughân kaulâ bi' sampèyan sareng para ulama dâ' nèka jhughân lakè binè. Lakè binè mon maso' sowarghâ kabbhi, anèka atoro' satèngghiyân. Karna tingkadhâ sowarghâ kènto satengnga riwayat èdhâbuwâghi 360, 300, napa, 3.623. 3.623 tingkat. Lamon bâdâ orèng lakè binè padâ maso' sowarghâ, maka mangkèn sè attasan mostè narèk ka sè bâbâ'ân. Mon ternyata bâgiyânna lakèna noro' settelan ibadana, coma maso' tingkat 1.000, sè binè' karna lebbi bhâjheng ibadana bâdâ è tingkat 5.000, maka sè binè' kènto sè bhâkal narèka dâ' sè lakè'. Dâ' nèka jhughân sabhâligghâ, mon tèngghiyân sè lakè', sè binè' kènto sè bhâkal ètarèka sareng pangkaddhâ sè lakè', malar mandhâr teppa'a sè kadhi kènto bâdâna. Amin. Allahumma. Mangkana para rabu sabâdhân kaulâ amoljâ'aghi, aghâma Islam nganjurraghi kaulâ bi' sampèyan para alakè abinè kènto bânnè coma tojjhuwân neng dhunnya saos. Èyara'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èyara'aghi sareng Kanjeng Nabbhi, bahwa orèng lakè' sè andi' binè bhâkal teptebbhâ lakèna mon teppa' tèngkana sampè' paghi' kasowan. Dâ' nèka jhughân sabhâligghâ rèng binè' sè andi' lakè, kor teppa' parator è dâlem kehidupan rumah tanggana. Insyaallah rajâ pangarep ollè jhânjhi bhâghus Allah, bhâkal apolonga lakè binè paghi' è sowarghâ. Amin. Allahumma. Bân tamaso' sala sèttong sarat mon terro apolonga bi' lakèna, mon matè lakèna jhâ' alakè polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon alakè polè, Bu, lakèna sampèyan sè adâ'ân ta' ollè sampèyan. Kanjeng Nabi adhâbu, "Al-mar'atu li akhiri zaujiha." Rèng binè' kènto tergantung akhèr rèng lakè' sè lagghu' teppa' matèna. Mon sampèyan nè' binè' matè neng lakè sè nomer empa', ghi sampèyan apolong bi' sè nomer empa'. Mon sampèyan la sèdhâ, ala sareng lakè sè nomer lèma', ghi sampèyan apolong bi' rèng lakè sè nomer lèma' kènto. Lambâ' bâdâ sèttong sahabat lakè binè. Sèra Abu Darda bân Ummu Darda. Abu Darda mator dâ' rajina, "Kè', kakè terro apolong bi' sèngko' èso'." Allahumma sholli ala Muhammad. Ajâwâb rajina Ummu Darda, "Èngghi, Ka', kaulâ terro apolong bi' sampèyan paghi' èso'." Èpessen bi' Abu Darda, "Iyâ, engko' messen dâ' kakè. Bâ' bilân engko' mon matè kakè jhâ' alakè polè." Karna engko' mèreng dâri baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mar'atu li akhir zaujiha." Rèng binè' rè bhâkal èghibâ lakè sè budi. Maka sampon sèdhâ Abu Darda, èlamar bi' rèng-orèng soghi, Pa', sadhâjâ atoran. Èlamar bi' rèng-orèng sè lebbi ghânteng ètèmbhâng Abu Darda, sè lebbi molja ètèmbhâng Abu Darda, sadhâjâ bi' Ummu Darda ètolak. Enjâ', engko' èkabina polè bi' Abu Darda paghi' è sowarghâ. Amin. Allahumma. Amin. Para rabu sabâdhân kaulâ amolja'aghi, abhutowaghi lanjhâng jhudhuwân dâ' sowarghâ kènto sèttong parkara sè èkoca' barokah. Abhutowaghi kehidupan rumah tangga lakè binè, dâlem kehidupan rumah tangga mon terro lanjhâng jhudhuwân sampè' ka sowarghâ, kodhu ollè parkara sè èkoca' barokah. Napa sè èkoca' barokah kènto? Nèka sèttong du'a sè èkadu'a Kanjeng Nabbhi bân ngatèla' mantan anyar. Kanjeng Nabbhi ta' toman akadhunè bânnè dâ' mantan anyar. Kanjeng Nabbhi nèngalè kalowarghâna amantan, sahabat amantan, tatangghâna amantan, kadhun Kanjeng Nabbhi kèng coma du'a. Napa du'ana Kanjeng Nabbhi? "Barakallahu lak, wa baraka alaik, wa jama'a bainakuma fi khair." Mandhâr tamba barokah kakè, dhâbuna Kanjeng Nabbhi. Mandhâr ollèya barokah, mandhâr èsèrama barokah, bân mandhâr kakè lakè binè èpapolong dâlem kabhâghusân, lan mandhâr èkollèya sareng mantan lakè, mantan binè. Amin. Allahumma. Ghân-jhughân Kanjeng Nabbhi memperingatkan, karuwedhân kènto mon la kalabâdâ neng dhunnya, muncul dâri tello' parkara. Cacat sè èkoca' cacat nèka mon la kalabâdâ neng dhunnya, muncul dâri tello' parkara. Iyyakum syu'ma fi syai', fa fil mar'ati wad dari wal markub, au kama qala. Kanjeng Nabbhi adhâbu, jhâ' sakèng bâdâ cacat neng dhunnya rè muncul dâri tello'. Pertama, kadhâng dâri rèng binè'. Bârâmpa bânnya' orèng lakè' teppa' cèng-lancèng, nyaman tèngkana, nang-tennang tèngkana, tapè san abinè ruwet ta' ghâ'-pegghâ' sèyang malem. Kèmè sèrot bi' pèssè, kèmè sèrot bi' tuntutan sè binè, kèmè sèrot bi' ana' bân samacem. Malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Dâ' nèka jhughân kadhâng roma nèka, arembhâk pabhendher dâ' para ustad, para ulama. Sampèyan mon aghâbây roma anyar, nyarè bâkto sè teppa', nyarè tempat sè teppa', napa sè èbâca. Bârâmpa bânnya' orèng apinda roma dâ' roma anyar, san apinda dâ' roma sè budhân atal-talan tèngkana. Bangkrut, sakè', panyakèt, bân samacem. Sè nomer tello' kadhâng cacat kènto muncul dâri tompa'an. Jhughân bârâmpa bânnya' orèng aobâ kendaraan, san la aobâ kendaraan sè budhiyân, bengkel bân arè bân malem. Mè' èobâ. Mellè Honda para, Bu, èobâ Honda, èobâ mobil. San aobâ dâ' mobil sè budhiyân, bân arè kèng jâr-bâjârân bengkel. Mon la bâdâ motor otabâ tompa'an nga' ka'dinto, juwâl. Sampèyan bisa ngarassa'aghi ka'imma motor otabâ tompa'an sè lebbi ghâmpang ètegghu' sampèyan. Bâdâ mobil kènto jhughân tompa'an, ta' barokah anapa? San entar dâ' orkes dâpa' dâ'-adâ', entar ka pangajiân moko' è jhâlân. Nèka cacat nèka. San èghibâ dâ' jhâlân-jhâlân ma'siyat tandhes. Tapè san èghibâ dâ' jhâlân-jhâlân ibadah, mogok, labu, bân samacem. La bâdâ apa? Kènto berarti cacat, aobâ. Anèka sè maksod, maka ngèrèng kaulâ bi' sampèyan adu'a dâ' mantan lakè', mantan binè', Mandhâr èparèngè barokah dâlem sadhâjâ tèngka polana, èparèng kajembhârân kasalameddhân molaè odi' neng dhunnya kantos pagghi' dâ' akhèrat. Amin. Allahumma amin. Pon, para rabu sadhâjâ kaulâ amoljâ'aghi. Ulama adhâbu, pon, mon du'a samangkèn lo' bi' kaabi' dâ' mantan. Kajâ' Fatihah, salawat, du'a sè èkoca' dân kaulâ sè malem mangkèn, bârâmpa kalè èaminè bi' panjhennengngan, ta' bi' kaabi'. Namong pa'-napa' kènto' bânnè du'a malolo sè èkaparlo. Du'a penting, Pa'. Du'a kènto' bi' Kanjeng Nabbhi èkoca' otegghâ ibadah. Ad-du'a mukhul ibadah. Du'a kènto' otegghâ ibadah. Jhâ' sakèng aghâma kènto' manossa, du'a nèka dhâddhi otegghâ. Artèna orèng sè sengka adu'a, berarti padâ bi' orèng lo' andi' otak. Padâ bi' orèng lo' andi' otak. Para rabu sadhâjâ, aghâma tadâ' otak. Mangkana jhâ' les-males kaulâ bi' sampèyan adu'a dâ'. Allah marènta, nangtang dâ' kaulâ bi' sampèyan, "Ud'uni astajib lakum." Pènta engko', engko' sè aberri'. Sèra sè bisa akobâsa aberri' ponapa sè èpènta kaulâ bi' sampèyan? Mon bânnè Allah, mènta napa saos, sè pentèng bânnè mènta ma'siyat, pènta dâ' ka Allah. Kènto salaèn sampèyan teppa' carana odi' neng dhunnya, jhughân ollè ghânjhârân dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Du'a èajhârin sareng aghâma Islam, du'a sè pandâ', sè lanjhâng. Bahkan Kanjeng Nabbhi ngajhârin pan-bârâmpan kalakowan. Hampir setiap kalakowan kènto bânnè du'a. Marè ngakan, sebelum ngakan, sebelum tèdung, jâgâ tèdung, nompa' kendaraan, maso' roma, kalowar roma, teppa'na sossa, teppa'na senneng, teppa'na ollè bâtè, teppa'na bangkrut, teppa'na sakè', sadhâjâ bâdâ du'a. Nèka nontowaghi bahwa du'a kènto penting dâlem kaadâ'ân aghâma kaulâ bi' sampèyan. Kanjeng Nabbhi sampè' adhâbu, "Laisa syai'un akramu 'alallahi minad du'a." Adâ' sèttong parkara sè lebbi èarghâi bi' Allah ètèmbhâng du'a. Jhâ' kasengka adu'a, jhâ' pas-apas adu'a. Allah palèng lebur mon ngatèla' manossa ngangka' tanang. Anapa? Karna orèng ngangka' tanang kènto nampa'aghi kabhutowan dâ' ka Allah. Ya Allah. Bahkan sebagian ulama adhâbu, termasuk rahasia sembhâdhân du'a, sampèyan arassa mèskèn mènta ka Allah. Nandhâ ka Pangèran. Nèka rahasiana du'a. Jhâ' fokus dâ' ka du'a sapa sè èpènta sampèyan, pèstè, roma, bân samacem. Jhâ' fokus ka kanto, niyat kaulâ bi' sampèyan. Fokus dâ' ka tanang sè ètandhâ'aghi dâ' ka kiblat du'a è attas kamu. Apes Pangèran, lesso Pangèran, teppa'na paya Pangèran, teppa'na ta' andi' partolongan Pangèran. Kènto tampa'aghi dâ' ka Allah, bi' Allah napa sè èpènta kaulâ bi' sampèyan bhâkal èpennoè. Mangkana para rabu sadhâjâ kaulâ amoljâ'aghi aghâma Islam, ngajhârin bârnana du'a. Du'a kaulâ bi' sampèyan bisa lèbât ngangghuy asmana Allah, bisa lèbât ngangghuy sèfat-sèfat Allah. Nyebbhut, "Ya Dzal Jalali wal Ikram, Ya Hayyu Ya Qayyum, Ya Latif, Ya Karim, Ya Rabbal Alamin, Ya Arhamar Rahimin." Sèfat-sèfat moljâna Allah. Bisa lèbât tawassul, ngangghuy nyebbhut pangkat moljâna para nabbhi, para wali, bân samacem. Para rabu sadhâjâ kaulâ amoljâ'aghi du'a kènto manabi ampon èsembhâdhâna bi' Allah maribut orèng langngè'. Malaèkat pèttong langngè' sibuk. Mon karè bâdâ du'a sè èbukka' bi' Allah, èpongghâ ka attas langngè', malaèkat pèttong langngè' nèka sibuk. Carèta, para lambâ' bâdâ sèttong orèng soghi. Narabâs neng alas bi' dhibâ'ân nyambi dhâghângan sè bânnya'. Mon teppa' tengnga alas, èaddhâng bi' sèttong parampok. Maka ngoca', la tadâ' orèng jhâu bârâ', jhâu tèmor, ngoca' rèng soghi, "Kè', kakè mungkin terro tang dhunnya kala', tang dhunnya. Kèng engko' jhâ' patè." Èpakowa bi' parampok, "Oh, dhunnya mestè kala' bi' engko', kèng engko' terro matèna kakè. Dhunnya mestè tang andi', kèng engko' kakè terro èpatè." Maka orèng sè padhâghâng kènto amèt, "Engko' èdhiyâ abhâjâng ghâllu, sabellun èteppa' tang lè'èr bi' kakè engko' abhâjâng." Mangkana ulama bânnya' adhâbuwâghi, mon naudzubillah, naudzubillah, malar mandhâr padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Orèng mon yakin èpatèna orèng kènto sonnat abhâjâng pa' rakaat. Para ulama lambâ' èpanggil bi' pamarènta, pamarènta sè zalim. Ètetta' lè'èr, sabellun ètetta' lè'èr abhâjâng pa' rakaat. Nèka para rabu sadhâjâ adat bân kabiyasaan dâri para ulama. Pon, rèng dhâghâng kènto abhâjâng pa' rakaat. Marè abhâjâng pa' rakaat, kèng coma akeccap neng pètto'. "Ya Ghiyatsal Mustaghitsin, aghitsni. Ya Ghiyatsal Mustaghitsin, aghitsni. Ya Ghiyatsal Mustaghitsin, aghitsni." Ya Allah, sè nolongè orèng sè mènta tolong, tolongè dhân kaulâ. Ya Allah, ajunan sè nolongè orèng sè mènta tolong, tolongè dhân kaulâ. Anèka ma'nana. Ternyata san marè akeccap neng pèttong kalè, "Ya Ghiyatsal Mustaghitsin, aghitsni," dâteng orèng nompa' jhârân nyambi tompèr. Dâteng sandhâ' padâ seddhing orèng kaduwâ kènto, rampong ètombhâk dâdâna sampè'. Atotop orèng sè neggu' tombhâk kènto. Tanya'aghi bi' pedagang kènto, "Sèra sampèyan?" Èpokka bi' orèng kènto, "Engko' malaèkat langngè' kapèng empa'. Kakè ghellâ' sè teppa'na adu'a, èbâca du kalè, labâng langngè' abukka'." Allahumma shalli ala Muhammad. San ollè pa' kalè, sadhâjâ malaèkat langngè' matabâr dâ' Allah, "Ya Allah, bâdâ orèng mènta tolong è bâbâ, pasèra sè ètogas bi' ajunan? Ponapa dân kaulâ, ponapa laèn dân kaulâ?" Sadhâjâ malaèkat mènta dâ' Pangèran. Akhèrra san ollè pètto' kaulâ sè ètogas bi' Pangèran. Soro toron untuk matè'è parampok. Bân sampè' terjadi nga' ka'dinto. Anèka coma yaghithal mustaghitsin. Kalabân atè sè ikhlas, kalabân lèsan sè bersè, èmatorraghi dâ' ka Allah, dâteng partolonganèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, malar mandhâr sè èkadu'a kaulâ bi' sampèyan è malem mangkèn. Baik dâ' dân kaulâ sebagai undangan, dân kaulâ panjhennengngan sebagai undangan. Sohibul bait sakeluarga, mantan lakè', mantan binè', mandhâr èpatekka'a kalabân samporna sareng Allah. Amin. Allahumma. Oh, nèka urusan du'a pon la cokop bânnya' neng dâlem papangghiyân rèmo mantan è malem mangkèn. Namong du'a meskipun penting, parlo èbhândhingin kalabân sè nomer duwâ'. Napa para bu kodhu bâdâ usaha? Usaha. Du'a malolo ta' cokop, karna sè duwâ' kènto padâ èajhârin bi' aghâma Islam. Islam, Kanjeng Nabbhi ngajhârin du'a kaulâ bi' sampèyan è compo', du'a kaulâ bi' sampèyan è sabâ, du'a kaulâ bi' sampèyan è pasar, du'a kaulâ bi' sampèyan è kobhurân, du'a kaulâ bi' sampèyan sèyang malem, sadhâjâ tèngka èajhârin. Kanjeng Nabbhi jhughân ngajhârin usaha. Dâ' remma carana dhâddhi rèng tanè sè teppa', dâ' remma carana dhâddhi orèng pejabat sè teppa', kalèbun sè teppa', ustad sè teppa', sadhâjâ usaha kènto lanjhâng lèbâr è bâs lem aghâma. Karna bânnya' orèng ngala' salajâ. Bâdâ orèng du'a lojik rè marè. Bhuju' èentarè ghâjâ' bânnana wiridan sè èamallaghi. Hizib adâ' karè èamallaghi kabbhi. Neng bhuju' ka'issa hatam Qur'an tello kalè. Neng bhuju' sèttong hatam Qur'an pa' kalè. Hizib, wirid, takersèpèt, tasbih. Sè tanya'aghi, anu apa kakè mè' cè' bhâjheng adâ' ka ju'-bhuju'? Terro soghi. Tapè orèng ka sabâ ta' ka sabâ, orèng ka pasar ta' ka pasar, taker kècèk lo' kèra soghi. Karna ngala' salajâ, korang ajhâr dâ' ka Allah. Oh, bâdâ orèng sabhâligghâ usaha malolo. Usaha sè èandhâllaghi, Malaysia 10 taon, lonca' Kalimantan 5 taon, lonca' dâ' ka Jakarta 3 taon, èjhâjhâl Jhâbâ, Madhurâ, napa sè lo' onèng, adhâghâng onèng, atanè onèng, sewa-menyewa onèng, bukka' bengkel onèng, la marè kabbhi, tapè bhâjâng ta' abhâjâng, wirid ta' awirid, acabis dâ' ulama, napa polè sè matè, sè odi' ta' endâ'. Model macem kènto kadhâng makè èpasoghi bi' Allah, kadhâng ta' berro. Bârâmpa bânnya' orèng molaè ghi' ngodâ alako dâ' man-ka'imman. Pèssèna amiliaran, tapè santowa èberri' panyakèt sèttong bi' Allah. Adâ' pèssè sè èlong-polong molaè ngodâ, kèng kabâjâr-bâjâr obât dâ' ka masakè'. Bân bulân 10 juta, 20 juta, lang-èlang bi' obât, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Dâ' nèka jhughân mantan lakè', mantan binè'. Pasèra sè andi' lakè', andi' binè', salaèn kaulâ bi' sampèyan, terro jhâ' ghâ'-pegghâ' adu'a dâ' Allah. Du'a napa, Bu? Du'a rumah tangga. Nyo'on jembhâr dâ' Allah, nyo'on kompak dâ' Allah, nyo'on na' poto sè stabil dâ' ka Allah, nyo'on keluarga sè sakinah mawaddah bân pènta. Ca' Madhurâ ta'. Anèka sè èmaksod, nèka sè partama. Tamaso' bân neng du'a, torè essè'è roma kaulâ bi' sampèyan kènto kalabân dzikir. Kanjeng Nabbhi ngajhârin dzikir è compo' kaulâ bi' sampèyan. Napa sè èbâca teppa' kalowar roma? Napa sè èbâca teppa' maso' compo'? Napa sè èbâca teppa' tèdung è kamar? Napa sè èbâca kaulâ bi' sampèyan maso' dâ' jeddhing, kalowar dâ' jeddhing, apolong tèdung lakè binè? Sadhâjâ bâdâ wirid kènto angghuy. Mon la èangghuy kaulâ bi' sampèyan, roma kènto tèra' ka attas langngè'. Roma kènto bâdâ duwâ', tarètan, bâdâ sè èkaloloè sètan, bâdâ sè èkaloloè malaèkat. "Inna hadzihil buyut la tatara'a ala ahlis sama' kama tatara'an nujumu ala ahlil ard." Kanjeng Nabbhi adhâbu, roma kènto èkatèra' bi' malaèkat è attas langngè' sabâgiyân, bân sabâgiyân lo' èkatèra'. Anapa? Bâdâ kalowar sonar dâri roma kènto ka attas langngè'. Lha non, sè adu'um pèssè malaèkat è attas langngè', Bu. Sè adu'um rahmat malaèkat è attas langngè'. Sè adu'um jembhâr malaèkat è attas langngè'. Sè adu'um tekka hajhât malaèkat è attas langngè'. Roma kaulâ bi' sampèyan mon terro ètemmowa bi' malaèkat tokang du'um kènto, paceppet, paistiqomah, essè'è dzikir, wirid, ibadah. Mangkana Islam nganjurraghi roma kènto coma kennengnga duwâ'. Padâ bi' langghâr. Kennengnga istirahat, kennengnga ibadah. Jhâ' ma'siyat è compo' kaulâ bi' sampèyan. Sampèyan molaè buru ma'siyat, nyèngghâ dâri roma bi' pakarangan. Èman compo' kaulâ bi' sampèyan. Bân malem judi online èangghâr. Ollèya jembhâr ka'imma kaulâ bi' sampèyan. Bân malem arasanan afitna lèbât WhatsApp è kamar kaulâ bi' sampèyan. Ollè jembhâr ka'imma, sampèyan mon lebur ma'siyat, kalowar ka jhâlân. Èman pabersè tanèyan bân pakarangan compo' kaulâ bi' sampèyan, malar mandhâr padâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Pon, para posat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, mangkana usahana mantan lakè', mantan binè', salaèn du'a ampon èkollè è malem mangkèn, lèbât barokana para masyayikh, para asatid, bhâlâ tatangghâ sè ghellem akompol è sa'at malem mangkèn, karè usaha dâri mantan lakè', mantan binè'. Pon, para ponapa'an usaha sè bisa èlakonè bi' mantan lakè', mantan binè', sèttong, pateppa' niyat. Orèng alakè abinè kènto' bâdâ niyat, sènga' Kanjeng Nabbhi ro' ngajhâri niyat bhâjâng malolo. Kanjeng Nabbhi ro' ngajhâri niyat pasa malolo. Sahabat mator, "Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna niyyah kama 'allamanal Qur'an." Kanjeng Nabbhi kènto' ngajhâri niyat dâ' sahabat, padâ bi' sè ngajhâri Qur'an. Orèng mon ngajhâri Qur'an, horop sèttong ta' ollè ngalto. Sè tebbel, sè tèpès, sè lanjhâng, sè ngèngngèng, sè ngejjhit, kodhu èajhâri kabbhi. Kanjeng Nabbhi dârina longèt dâ' para sahabat, Kanjeng Nabbhi ngajhâri niyat, niyat tèdung, niyat ngangghuy kalambhi, niyat maso' roma, niyat kalowar roma, niyat alonca' ka sabâ, niyat maso' ka pasar, niyat alako, niyat pejabat, sadhâjâ niyat kènto' sampè' sèttong ulama andi' kètab judul An-Niyat. Sadhâjâ niyat-niyat Kanjeng Nabbhi para sahabat ècatet kènto'. Para posat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi torè, alakè abinè jhughân bâdâ niyat. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Man tazawwaja imra'atan la yatazawwajuha illa liyaghudda basara wa yuhassina farja wa yasila rahima, illa barakallahu laha fihi wa baraka lahu fiha." Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, sapa orèng sè alakè sè abinè, aniyat tello' parkara. Sèttong, ambu, niyat ambu ma'siyadda mata. Torè, la mantan lakè', mantan binè', mantan laju, mantan anyar. Ghân andi' lakè', andi' binè' akarettek. Aniyat, akarettek, Bu. Ya Allah, cokop lakè' dân kaulâ, ta' alèrèghâ polè ka rèng lakè' sè haram. Ya Allah, cokop binè' dân kaulâ, Pangèran, ta' arèk-lèrèghâ ma'siyat mata dâ' ka rèng binè' sè haram. Tong. Wa yuhassina farja, bân niyat ambu ma'siyat kamalowan. Sènga', kamalowan kaulâ bi' sampèyan jhâ' tar-kalattar è bong-embong, jhâ' tar-kalattar è ghâr-paghâr è bâsa. Ghân samangkèn Pangèran cokop lakè' sè halal, ghân samangkèn Pangèran cokop binè' sè halal. Dua, para posat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, wa yasila rahimah, niyat nyambhung bhâlâ. Artèna, pangangghep mantan lakè' dâ' bhâlâna mantan binè', angghep kalowarga dhibi'. Èpar padâ bi' tarètan dhibi', mattowa padâ bi' rèng towa dhibi', majhâdhing sè binè' padâ bi' majhâdhi' dhibi'. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Mon tello' niyat kènto' èkollè, insyaallah sè lakè' bhâkal dhâddhi tambâna barokah, tambâna bhâghus ka sè binè', sè binè' bhâkal dhâddhi tambâna bhâghus bân barokah ka sè lakè'." Amin. Allahumma. Oh, jhâ' èntengngaghi niyat. Adhâ'âr bâdâ niyat, tèdung bâdâ niyat. Niyat-niyat ibadah. Arapa kè' mè' ngakan, lagghi' nyambhungnga bhâlâ. Sampèyan setiap butèr sè èompa', setiap dhâghing sè èdhâ'âr bi' sampèyan, cèngè sè ècèpcèp bi' sampèyan, kènto anilai ghânjhârân neng ajunan èpon Allah. Jhâ' èntengngaghi niyat. Ulama adhâbu, "Ala innal madad ya'ti ala qadrin niyah." Kèngè'è manossa paparèng Allah tergantung niyat. Sajân bhâghus niyat kaulâ bi' sampèyan sèttong kalakowan, sajân bânnya' paparèng Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' kaulâ bi' sampèyan. Aghâma Islam mè' sampè' samangkèn, Bu, anapa, Bu? Ghâjâ' Kanjeng Nabbhi ollè 1400 taon sè sèdhâ. Masjid samangkèn ghi' bânnya', madrasah bânnya', pangajiân mangkèman. Dhâbuna para ulama, kènto' barokana niyadda baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè aparèng aghâma dâ' ommaddhâ, malar mandhâr ollè syafa'at. Amin. Allahumma. Barokana niyat, dâlem sèttong hadis Kanjeng Nabbhi toman adhâbu, paghi' bâdâ orèng panggil bi' Allah. Orèng kènto' odi' mèskèn sampè' matè mèskèn. Tapè ternyata san èbâta' neng arè kèyamat, andi' ghânjhârân sedekah emmas rajâna padâ bi' ghunong. Termasuk andi' ghânjhârân orèng kènto' andi' niyat sedekah napa? Andi' ghânjhârân sedekah emmas padâ bi' ghunong. Mator dâ' Allah, "Ya Rabb, anna li hadza?" Pangèran, dâri ka'dimma ghânjhârân kènto'? Pola malaèkat kèng kalèro sè nyatet. Kaulâ odi' mèskèn, matè mèskèn, ta' toman sedekah emmas. Napa polè sampè' saghunong, sagram ta' toman sedekah. Èpokol bi' Allah, kakè lambâ', enga'. Teppa' kampong laèt, toman bâdâ laèt è kampong kakè. Kèlèbât è bâbâna ghunong patertek dâ' sèngko'. Ya Allah, jhâ' sakèng kaulâ andi' emmas rajâna padâ bi' ghunong ka'dinto, lo' èkadhi bânnè Pangèran. Èsebbhârraghi dâ' bhâlâ tatangghâ, èsedeka'aghi dâ' orèng sakampong, samangkèn teppa'na laèt. Ajiyâ ètarèma bi' sèngko' dhâmma. Kèng kertek. Kèng coma akertek dhâddhi ghânjhârân rajâ ajunan èpon Allah, dhâddhi barokah salama odi'. Dhâ' nèka jhughân mantan lakè', mantan binè. Kor teppa' niyaddhâ, neng dhunnya èpabarokah sareng Allah, neng akhèrat paghi' rajâ ghânjhârân. Amin. Allahumma. Pon, para rabu sabâdhân kaulâ amolja'aghi, sè nomer duwâ' napa? Torè, SCN, rumah tangga kènto kalabân semangat aghâma bân akhèrat. Jhâ' sampè' kaulâ bi' sampèyan lakè binè kènto tojjhuna dhunnya malolo, Pak. Ta' napa arebbhâ dhunnya, tapè jhâ' bâs-lambâs. Dhunnya kènto adâ' marèna mon èghâbây dâ'-adâ'. Manossa kaulâ bi' sampèyan. Sampè' bânnya' ulama adhâbu, orèng sè matè neng bâbâ kobhurân kènto sadhâjâ bânnya' cèccèr, cèccèr hajhât ngatas dhunnya. Lo' tekka hajhât kabbhi. Bâdâ sè terro abângon roma, ghi' ta' abângon, la matè ka'a. Bâdâ orèng sè entara mellèya mobil, ghi' ta' mellè mobil, matè ka'a. Nèka urusan manossa bân dhunnya. Manossa kènto lanjhâng cita-cita, sampè' nyalèp dâ' ka ajhâl, nyalèp dâ' ka patèn. Kanjeng Nabbhi toman ghi-lèngghiyan bi' sahabat, andi' tello' kaju kènè'. Sèttong sabâ' è kanan, sèttong èsabâ' è adâ', sè sèttong buwâng ka adâ' jhâ'. Sahabat mator, "Ponapa kènto, Kanjeng Nabbhi?" Arè sè è kanan rèya manossa. Sè tang adâ' rèya patè. Sè jhâu rowa cita-citana manossa. Mangkana kaulâ bi' sampèyan, mongkèn nangrèna cita-cita bân karep. Para bu, ta' kèra napa, ta' kèra cokop omor kaulâ bi' sampèyan. Jhâ' bâdâ ngoca' rèng bhârung, "Kèyaè, kaulâ kor andi' pèssè samilyar cokop, la ta' terro pèssè polè." Cè'pon sèra. Sampèyan sè negghu' samilyar terro 2 mil. Sè negghu' 2 milyar terro 3 mil. Sampè' Kanjeng Nabbhi adhâbu, jhâ' sakèng manossa kènto andi' jhurâng emmas. Jhurâng èssè emmas kabbhi. Kènto mostè terro sè nomer duwâ', andi' duwâ' terro sè nomer tello'. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Ta' kèra maambu dâ' kaulâ bi' sampèyan urusan terro pèssè, kecuali colo' bân tabu' kènto èssè tana." Alias matè maso' dâ' kobhurân. Mon la beddhâ colo', mon la beddhâ tabu', manossa kènto baru ambu dâri terro dâ' ka dhunnya. Mangkana para posat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi Baginda Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam aparèng cara dâ' kaulâ bi' sampèyan terro dhâddhi orèng soghi dhunnya akhèrat. Kèngè'è, rèng soghi paghi' bânnya' mèskèn, Pa', sanèbâta neng kèyamat. Rèng soghi bânnya' acerrèng, cerrèng kènto lebbi abit bân lebbi nyarèng ètèmbhâng cerrèng orèng mèskèn neng dhunnya. "Ala innal aktsarina humul aqalluna yaumal qiyamah." Kèngè'è tang ommat, sè ghi-soghi jâ paghi' manossa neng dhunnya, paghi' sanèbâta neng kèyamat bânnya' sè mèskèn. Para posat bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, Kanjeng Nabbhi sampon ètorèna hokom emmas, Pa'. Emmas kènto mon lo' èzakatin, sampèyan bisa marèksanè dâ' para ustad, para ulama sè andi' emmas, tako' teppa' wajib zakat, marèksanè dâ' para ulama. Kanjeng Nabbhi adhâbu, "Emmas mon ta' èzakatin, paghi' bi' Allah rèng soghi kènto èpanggil, pas èpadâteng sadhâjâ dhunnya." Ètompo' neng adâ'. Ta' rèya sè ampo kakè dhâddhi sabâb kakè ta' abhâjâng ka sèngko'. Ta' rèya kakè sè ta' èzakatin. Bitong, tako' bâdâ sè korang. Rèng soghi sè ngatèla' mobil, ngatèla' roma, ngatèla' tana, ngatèla' emmas, ngatèla' pèssè. Èngghi Pangèran ka'dinto. Maka bi' Allah pakon buwâng dâ' naraka bi' orèng kènto. Pakon obâ bessè kabbhi. Bessè papanas ètarpa'aghin ka bhâdhân kènto. Sahabat takerjhât kabbhi. Adhu, nga' nèka rèsikona orèng soghi ghi' ka'dinto. Tadâ' soghi laèn. Kanjeng Nabbhi adhâbu, kakè mon terro dhâddhi orèng soghi dhunnya akhèrat, sèmpen tello' parkara. Napa, para bu? Sèttong, "Liyattakhidh ahadukum lisanan dzakira, wa qalban syakira, wa zaujatan shalihah tu'inuhu ala amril akhirah." Kakè mon terro dhâddhi orèng soghi dhunnya akhèrat, lèsanna pabhâjheng adzikir. Torè kaulâ bi' sampèyan adzikir. È sabâ akebbhi, è embong akebbhi, neng masjid akebbhi, neng tanyan akebbhi, sèyang akebbhi, malem akebbhi. Pabhâjheng kaulâ bi' sampèyan istiqomah akebbhi. Bahkan mon bisa, jhâ' ngallè sèttong tempat kecuali marè adzikir. Sampèyan bâdâ è amper, jhâ' ngallè è amper, molo sekadar maca istighfar sakalèyan. Ngallè ka tanyan, jhâ' ngallè è tanyan kecuali sampèyan tekka maca salawat, tekka sakeccap. Setiap tempat sè èkennèng kaulâ bi' sampèyan dina'è dzikir. Anapa dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma yata'assaru ahlul jannah ala syai'in fatahum fid dunya illa ala waqtin la yadzkurunallaha fi." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Paghi' rèng sowarghâ kènto kasta dâri sèttong parkara. Maso' sowarghâ ghi' kasta. Korang napa è sowarghâ? Kakanan la obi' kaabi', emmas la obi' kaabi'." Tapè Kanjeng Nabi adhâbu, "Rèng sowarghâ bâdâ sè kasta." Napa? Bâdâ bâkto è dhunnya lambâ' lo' èssè'è dhâggi'. Dâpa' ka sowarghâ, ru èman lambâ' engko' ngadhâng roma sajjhâm, mèlo' maca istighfar tekka' sakejjhâ'. Dâri rajâna ghânjhârân dzikir, mangkana bi' Kanjeng Nabi èdhâbuwâghi orèng ahli dzikir soghi dhunnya akhèrat. Sampè' Kanjeng Nabi adhâbu, "Sabaqal mufarridun," sè dâpa' dâ'-adâ' èkawal, padâ bi' rèng soghi, èkawal malaèkat, bânnè èkawal patwal, bânnè èkawal polisi, bânnè èkawal tentara, èkawal malaèkat, dâpa' kaadâ' ka sowarghâ sè al-mufarridun. "Wa manil mufarridun ya Rasulullah?" Pasèra golongan mufarridun ka'dinto? Orèng al-mustahtiruna bi dzikrillah, orèng sè ghilâ dâ' adzikir, èembongnga kabbhi, è sabâ kabbhi, è pasara kabbhi. Nèka paghi' sè bhâkal dâpa' dâ'-adâ', èkawal bi' malaèkat padâ bi' rèng soghi, èkawal polisi neng dhunnya, malar mandhâr teppa' dâ' dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Amin. Allahumma. Pon, sè nomer duwâ', napa bi' Kanjeng Nabi mon terro dhâddhi orèng soghi? Wa qalban syakira, atè sè asokkor. Kaulâ bi' sampèyan sè ètegghu' nè sokkorèn ghâllu. Cè' kaulâ bi' sampèyan èparèngè dhunnya bi' Allah. Sè ètegghu' ghi' ta' èsokkorèn, terro sè lo' ètegghu'. Sè kènè' sampèyan negghu' sè kènè' ghi' ta' teppa' sokkor, terro sè rajâ dâri Allah. Èberri'â ka'dimma. Torè kaulâ bi' sampèyan napa sè èparèng Allah kènto jhâ' ghâ'-pegghâ' koca' alhamdulillah. Mon la stabil èsokkorèn, insyaallah kaulâ bi' sampèyan èparèngè sè laèn sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lambâ' bâdâ orèng buta, adâ' tanangnga, adâ' sokona, poro sabâdhân. Buta, adâ' tanangnga, adâ' sokona, poro sabâdhân. Bi' ana'na mon marè mandi kènto èsabâ' neng tanèng. Akabbhi orèng kènto. Akhèr sèttong bâkto bâdâ kèyaè lèbât, ulama lèbât. Èkètèla akabbhi iyâ entar, iyâ dingngaghi. Ternyata dzikir napa, Bu? Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Dzikir. Èteggor bi' kèyaè kènto, "Adhu, Pa', alhamdulillah adâ' remma mon sampèyan, sala la buta, adâ' sokona, adâ' tanangnga, ghi' poro sabâdhân." Takerjhât orèng kènto, "Sèra sampèyan?" "Kaulâ fulan ibn fulan." "Adhu, sampèyan kèyaè, sakèng bânnè kèyaè kaulâ la ajâwâb." "Anapa kaulâ mè' pagghun maca alhamdulillah?" "Ya Allah, alhamdulillah kaulâ èpabuta mata bi' Pangèran. Molaè èpabuta bi' Allah, ta' toman bisa ajhâling ma'siyat kan kaulâ. Nga'-sènga' mata kaulâ palèng ghântheng paghi' ngarè kèyaè. Alhamdulillah kaulâ ta' èparèngè tanang. Sajjhegghâ tanang kènto èpakothong bi' Allah, kaulâ ta' toman nokol orèng, ta' toman nyambu' anḍi' dhunnyana orèng laèn. Alhamdulillah kaulâ makè napa, ta' anḍi' soko. Èpapegghâ' bi' Allah soko dhân kaulâ. Sajjhegghâ kaulâ lo' anḍi' soko, ta' toman atèngka ḍâ' tempat-tempat ma'siyat. Sènga' tanang bân soko kaulâ paghi' palèng ghântheng. Kènto sè èsokkorèn sareng dhân kaulâ." Anèka rajâ nèka. Makè la buta paḍâ bi' rajâ. Makè la buta paḍâ bi' orèng soghi dhunnya akhèrat. Amin. Allahumma. Wa zaujatan shalihah tu'inuhu ala amril akhirah. Bân binè sè bhâghus, binè sè shalihah, sè bisa adhukung ḍâ' lakèna ḍâlem parkara-parkara akhèrat. Arembhâk akhèrat, arembhâk bhâjâng, arembhâk pasa, arembhâk wirid, arembhâk akhlakka ana', pamondhuk kamma, ḍâ' remma, arèya aghâmana engko' bi' kakè, bân samangkèn. Nèka pasokkor sampèyan. Mon anḍi' sè tello' kènto, makè lo' anḍi'â pèssè, sareng Allah èberri'in pangkat soghi dhunnya akhèrat. Onjhâng pèssèna, tapè lèsanna lo' adzikkèr, atèna lo' asokkor, binèna alabân sèyang malem, kènto aḍâ' bhidhâna bi' sè mèskèn, malar mandhâr kaulâ bi' sampèyan paḍâ salameddhâ. Amin. Allahumma. Para tarètan, sanget bhâdhân kaulâ amonjhâ'aghi nyo'on sapora. Mungkin coma ka'ḍinto sè bisa èatorraghi dhân kaulâ è sa'at malem mangkèn. Atas sadhâjâ sala lopot korang langkongèpon nyo'on sapora sè taḍâ' bâtes. Akhiran, wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Al-mukarramun, sadhâjâ para ulama, para kiai, para asatidz, utamaèpon sè lè sè molja Hadratal Mukarram Kiai Haji Imam Jazuli Makhsus, sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, sadhâjâ para kiai, para asatidz sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, Bapak Kapala Dhisa sanget bhâdhân kaulâ hormati, para bapa'-bapa', èbhu-èbhu, hadirin hadirat, mustami'in mustami'at, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi, para rabu sè padâ molja ngèrèng kita bersama, padâ reng-sareng amojhi sokkor dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sa'at mangkèn bisa ghi-pangghi sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem rangka padâ areng-sareng mèt-mantan èsarengngaghi sareng pangajiân. Sadhâjâna, moghâ-moghâ abhâkta'a kamanfaatan sè rajâ, abhâkta'a barokah, abhâkta'a ridhoèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ'â kaparèngnga bârâs salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Para bapa', para èbhu sadhâjâ, akadhi sè ampon maklum dâ' salèra padâ panjhennengngan sadhâjâ, bahwa orèng abinè alakè ka'dinto min afdhalil qurubat wa min atsqalil asya' mahmilan. Ibâdâ sè cè' rajâna ghânjhârân bân jhughân kalakowan sè palèng berrâ' tanggung jawab. Para rabu sè padâ molja, ibâdâna orèng andi' binè, andi' lakè nèka laèn bi' lè'-alè' jang-bhujang nèka. Mon èpajhârna, mon mantan nèka dhâggi' asolat duwâ' raka'at, lè'-alè' sè jang-bhujang nèka mon terro nyapo'a, nyangghina asolat 82 raka'at. Mèlana ka'dinto keistimewaan ommat Muhammad, para rabu sè padâ molja. Ommat Muhammad nèka dâ'-pandâ' omor, laèn bi' ommat lambâ'. Bâdâ omor 1000 taon, bâdâ omor 700 taon, bâdâ omor 500 taon. Palèng pandâ' omor, omor 90 taon. Tapè ommat Muhammad, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Hasadu ummati baina sittina was sab'in, wa qalilun man jawaza dzalik." Ngomorra tang ommat rè lo' nyèngghâ dâri 60 ka 70. Dhiddhi' ongghu sè lebbi dâri 70. Kèng kaulâ panjhennengngan moghâ padâ lanjhâng omor sadhâjâ. Amin, Allahumma. Tapè maghâ dâ'-pandâ' omor, Pa', Allah ngaramaghi ommaddhâ pasèra'a saos maso' sowarghâ. Mon lo' dâlâ ommat Muhammad maso' sowarghâ. Amin, Allahumma. Anapa mè' sanèka? Ommat lambâ' para rabu sè padâ molja maghâ jhâng-lanjhâng omor, amal adâ' sè dobel. Orèng bâlung maca subhanallah sèttong ollè ghânjhârân 10, ngarapas dhusa 10, ollè rahmat 10. Tapè ommat lambâ' para rabu sè padâ molja, maca subhanallah sèttong ya ollè èttong. Adâ' dobellan ommat lambâ'. Tapè Allah anilai ghânjhârân ommat Muhammad nèka lo' dâ'-padâ'. Kadhâng ènilai dhâri bersèna. Sè bersè bi' sè kotor, rajâ'ân ghânjhârân sè bersè. Sè ro'om bi' sè lo' ro'om, rajâ'ân ghânjhârân sè ro'om. Sè lambi potè bi' sè lambi bâluri, rajâ'ân sè lambi potè. Mèlana mon Jum'at kaulâ bi' sampèyan soro potè kabbhi, koccana sè potè, sarongnga sè potè, kalambhina sè potè, mon bâdâ magu sandal ajâr sandal potè. Nèka para rabu sè padâ molja. Li raf'i darajatil jannah, kaangghuy matèngghi pangkat paghi' neng sowarghâ. Sanèka jhughân ibadana rèng alèm bi' ibadana rèng kaulâ panjhennengngan lo' padâ. Jhâu rajâ'ân ghânjhârân rèng alèm. Sanèka jhughân para rabu sè padâ molja. È dhâlem pangajiyân bi' lowar pangajiyân laèn. Enga' mangkèn nèka para rabu. Torè masokkor kaulâ bi' sampèyan dhâddhi rèng sè ngajhi sampè' bâdâ dhâbu, "Lau anna tsawaba majalisil ilmi bada linnas, laqtatalu alaihi hatta yatruka kullu dzi imaratin imarata wa kullu dzi suqin suqah." Jhâ' sakèng ghânjhârân pangajiyân bi' Allah èpatao mangkèn, ya' rè, ghânjhârân kakè sè èjâ-paghi-paghi neng akhèrat. Adâ' rèng bâlung neng po'-compo'. Adâ' rèng bâlung entar ka pasar. Adâ' rèng bâlung entar ka sabâ. Adâ' rèng bâlung neng-enneng, tapè maso' kampong, kalowar kampong, nyarè pangajiyân nga' mangkèn, nè. Iyâ, sokkor lo èberri' tao, napa èberri' tao, tegghu pas bâdâ pasar. Nèka para rabu sè padâ molja. Kaulâ yakin mangkèn kaulâ bi' sampèyan teppa'na èsapora Allah. Dhâbuna Allah, "Malaikati wa sukkana samawati, unzuru ila ibadi, qad ijtama'u ala abdin min ibadi, yatlu alaihim ayati, wa yudzakkiruhum ala'i, usyhidukum anni qad ghafartu lahum." Dhâbuna Allah, "È, tang malaèkat, tang makhluk sè bâdâ è attas langngè', wa' jhelling neng bâlung, jhâ'. Tang kabulâ ju'-toju' kabbhi, ngadhebbhi sèttong tang kabulâ. Sè tang kabulâ jhâ' ngajhâk asemma' ka sèngko'. Paènyampayaghi tang ayat, engko' manggil bâ'eng kabbhi malaèkat, kèng mènta saksè, jhâ' orèng sè bâdâ sadhiyâ, bi' engko' sapora'a dhusana kabbhi. Amin, Allahumma. Sanèka jhughân para rabu sè padâ molja. Neng bâlung bi' neng Mekkah laèn, mandhâr padâ tekka hajhât ka Mekkah Madinah sadhâjâ. Amin, Allahumma. Orèng mon abhâjâng Masjidil Haram atabâ neng tana haram, maku bânnè Masjidil Haram. Dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu abhâjâng kadhibi', lo' berjamaah. Orèng bâlung mon terro nyapa, nyangghin siap berjamaah dâ' masjid bân bâkto. Lo' cokop abhâjâng kadhibi' è masjid, lo' cokop aberjamaah è compo', kodhu berjamaah dâ' masjid bân bâkto salama 277 taon ponjhul 9 bulân 20 arè. Lo' cokop omor, è. Mon berjamaah, dhuhur, asar, maghrib, isya, sobbhu berjamaah neng Masjidil Haram neng Mekkah. Orèng bâlung mon terro nyapa, nyangghin siap berjamaah dâ' masjid bân bâkto salama 277 taon ponjhul 9 bulân 20 arè, kalè 27 kalè, kalè dhibi'. Bârâmpa nèka para rabu sè padâ molja. Ya Allah, moghâ-moghâ padâ tekka hajhât ka Mekkah Madinah sadhâjâ. Amin, Allahumma. Sampèyan mon terro dhuliyâ tekka hajhât ka Mekkah Madinah bân malem Jum'at. Lo' bisa malem Jum'at, arè Jum'at, samènggu sakalèyan maca sorat haji. Sorat haji nèka lo' sampè' sajuz, Pak, nèng satengnga juz. Kèngaè nèka, nèka èngghâl èkalekkas tekka hajhât ka Mekkah Madinah. Mon sampèyan la maca malolo dhi' tekka hajhât, nyarè sorat è tana. Sakejjhâ' la mangkat, yâ. Nèka para rabu sè padâ molja. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Coba umat Muhammad. È antara maghrib bi' isya nè, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Man shalla ba'dal maghribi sitta raka'at, wa lam yatakallam bainahunna bisu', udinna bitsnatai asyarata sanah." Mon bâdâ orèng abhâjâng è antara maghrib bi' isya ennem raka'at, duwâ', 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 tello salaman, lo' èsellèngè pettha sè nè-bânnè, maka ennem raka'at nèka ètolès ibâdâ 12 taon. Sanapa? Nèka bhâjâng napa? La kabbhi ghi usolli, Allahu Akbar, saraka'at, du raka'at, ngolok salam. Jâgâ polè usolli, Allahu Akbar, saraka'at, du raka'at, ngolok salam. Jâgâ polè usolli, Allahu Akbar, saraka'at, du raka'at, ngolok salam. Marè. Atabâ sè saè, du raka'at sè partama ghâbây ba'diyah maghrib. Du raka'at sè nomer duwâ' ghâbây awwabin. Kan è antara maghrib nèka bâdâ bhâjâng awwabin palèng sakonè' du raka'at, sè seddheng ennem raka'at, palèng bânnya' 20 raka'at. Mon sampèyan ngala' sè 20, jiyâ berarti atarawi bân malem. Nèka warabu sè padâ molja. Sè du raka'at nomer tello' ghâbây lihifdzil iman, kaangghuy ajâgâ iman. Nèka sakejjhâ' para rabu padâ bi' ibâdâ 12 taon. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mèlana ngèrèng, kaulâ panjhennengngan sokkor dhâddhi ommat Muhammad, sanèka jhughân lèbât abinè kaulâ panjhennengngan èpamerras ghânjhâr amal ibâdâ bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè nomer duwâ', wa min atsqalil asya' mahmilan. Abinè alakè nèka palèng berrâ' tanggung jawab. Kalabân andi' artè, orèng lakè' ngadhebbhi rèng binè' bânnè kalakowan ringan, rèng binè' ngadhebbhi rèng lakè' bânnè kalakowan ringan. Tapè, tan-tarètan, la paberrâ'i kalakowan kèto bân ollè partolongan Allah, justru kaberrâ'ân kèto aobâ dhâddhi karinganan. "Idza kana aunul khaliqil mar'a lam yajid asiran minal amali illa muyassara." Paberrâ'i kalakowanè mon ollè partolongan Allah, justru kaberrâ'ân dhâddhi karinganan. Cara dâ' remma dâ' mantan nèka mon terro padâ ringan, torè niyadhâ pasaè ca'na imam. "Tsalasatun haqqun 'alallahi aunuhu." Bâdâ tello' golongan mastè ollè partolongan Allah. Sèra sala sèttong sè tello', an-nakih alladzi yasta'iffu an maharimillah. Orèng lakè', orèng binè', sè abinè, sè alakè, kèng tako' sampè' terlanjur ngalaksana'aghi parbuwâdân zina. Nèka para rabu sè padâ molja. Malè ollè partolongan Allah. Sè nomer duwâ', para rabu sè padâ molja, mon terro ringana, torè sè lakè' palakè', sè binè' pabinè'. Kalabân andi' artè, paraturan rèng lakè' laksana'aghi, paraturan rèng binè' laksana'aghi. Mon rèng binè' jhâ' lo' bânnya', sèttong apa? Jhâ' napa nyamana toro' parèntana lakè marè. La dâ' remma bi' toro' cocok lo' cocok, la toro' ta' la marè. Kok. Nèka para rabu sè padâ molja. Lagghu' la bi' sampèyan rèng binè', mon sampèyan siap abhâktè dâ' sè lakè', poko' bânnè kalakowan ma'siyat, nèka para rabu sè padâ molja, kawâjibhân rèng binè'. La rèng lakè' sè mabânnya', torè bi' ghulâ bitonga, kala sapa' dâpa'na. Bâdâ sahabat mator, "Ya Rasulullah, ma haqqu zaujati ahadina alaih?" Rasulullah, abdhina abinèya terro onènga, ponapa kawâjibhân rèng lakè' ngadhebbhi rèng binè'? Rasulullah ajâwâb, "An tut'imaha idza ta'imta." Èngonè binèna bâ'eng, akantha bâ'eng sè aèngon. "Wa taksuha idza iktasaita," angghuy binèna bâ'eng padâ bi' bâ'eng sè ghuy-ngangghuy. "Wa la tadribal wajha," sènga' jhâ' ampo nokolan sè binè', lebbi-lebbi nokol mowana. Rèk polè binè tokol mowa, embe' tokol mowana haram, Pa'. Kènga'è, yâ. "Wa la tuqabbih," jhâ' bâ'-jhubâ'âghi binèna. Kalopodhâ binè jhâ' cèr-cèr ka orèng. Bâdâ orèng lakè', apa, mon ghi' nyar-anyar luar biasa, laju dhidhi' pas amaèn ka jhâlâu. Adhu, adhu. Engko' abinè teppa' ka binè lopot, engko'. Mè' satèya sè lopot, bâri' lo lopot. Kala musim ada onjhâ. Jhâ' nèka, "Wala tadribal wajha," jhâ' sampè' nokolan mowa. "Wala tahjur illa fil bait," jhâ' kasoker kacobâli lem romana. Kasimpulan sanèka, pèrengngaghi, rèng lakè' sè partama wajib ngèngonè binè. Mon lo' èèngonè, sala dhusa rajâ dhâddhi otang. Mètala, arè ghellâ' bi' malem mangkèn bhuto 50.000 onto' dhâ'âr, mètala. Palo èberri', iyâ lagghu' nyangkèng 100.000. Lagghu' lo' èberri', dhu malem nyangkèng 150. Pokok nyaman mèto bu-kebbhu. Kèngèng dhâddhi otang. La para Musa bâdâ monjhâ. Bân cè' rajâna ghânjhâr. Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Dinarun anfaqtahu fi sabilillah, wa dinarun anfaqtahu ala raqabah, wa dinarun tasaddaqta ala miskin, wa dinarun anfaqtahu ala ahlik, a'dhamuha ajra alladzi anfaqtahu ala ahlik." Lebbi jelas, bâdâ rèng bâlung ghi' lagghu nyombhâng dâ' masjid 50.000. Pas nyombhâng dâ' madrasah 50.000. Pas berri' dâ' ana' yatim 50.000. Pas berri' dâ' rèng ngemmès 50.000. Pas malènjhâi binè 50.000. Nèka sè palèng rajâ ghânjhârâ, 50.000 sè èbâghi binè, jè. Kèng jhâ' ghâllu nyo' matta, yâ, mon dâ' iyâ ambuwân bâ' nyombhâng ka masjid. Mon la bâdâ sè rajâ, ngano apa jârèya sè kènè'? Para bu, kènè' rajâ ibâdâ nèka torè rebbhu', karna kanè'matan neng sowarghâ lo' padâ. Orèng mon nyombhâng dâ' masjid èberri' kebbhunan sowarghâ. Mon nyamberri' dâ' madrasah èberri' dhâ'ârân sowarghâ. Mon aberri' dâ' binè, èberri' roma tingkat saratosan tingkat. Mon sampèyan pakèng kop-cokop ka binè, yâ kèng po'-nempo' roma tingkat. Kan korang samporna. Ka para bu sè padâ monjhâ. Anapa mè' cè' rajâna kènga'è? Nyombhâng dâ' masjid nèka hokomma sonnat. Nyombhâng dâ' madrasah hokomma sonnat. Aberri' dâ' ana' yatim hokomma sonnat. Aberri' dâ' orèng ngemmès hokomma sonnat. Tapè malènjhâi binè nèka hokomma wajib. Sadhâjâ wajib bi' sonnat nèka jhâu rajâ'ân ghânjhârân wajib. Solat fardhu bi' solat sonnat, rajâ'ân solat fardhu. Pasa fardhu bi' pasa sonnat, rajâ'ân pasa fardhu. Sadhâjâ. Kèng bâdâ sonnat mennang ka, sonnat mennang dâ' wajib. Napa? Kaulâ ghellâ' ngolok salam dâ' panjhennengngan hokomma sonnat. Tapè panjhennengngan ajâwâb salam kaulâ hokomma wajib. Kemma rajâ ghânjhârâ, rajâ'ân kaulâ sè ngolok salam ètèmbhâng bi' panjhennengngan sè ajâwâb salam. Padahal hokomma sampèyan wajib, kaulâ sonnat. Nomer duwâ' nèka. Bâdâ orèng andi' otang dâ', kaulâ andi' otang dâ' orèng bâlung 2 juta. Asamajâ malem mangkèn. Anapa'a kaulâ mè' lo' bisa nyerra kèng cèlo'an lèngpa' ta' langkong, ghi. Kaulâ samajâ malem mangkèn kèng cè' teppa' nglo'an lèng saporana bi' kaulâ, kaulâ nyerra'a samènggu aghi'. Èpakon bi' Allah, "Fanadhiratun ila maisarah." Wajib antos lo' nèng paksa nyamana rèng lo' andi'. Kawajib, tapè sampèyan lo' mènta serra hokomma sonnat. Kemma rajâ ghânjhârân. Bi' ngantos bi' lo' mènta serra, rajâ'ân lo' mènta serra. Dhâddhi pola bâdâ rèng aotang ka sampèyan. Dep, ayo, samajâ lo' bisa nyerra, la pas koca' jella dhina jhâ' nyerra. Kèng lo' kèra bâri' tempèlè, iyâ. Èka para bu sè padâ monjhâ. La ghellâ' ngantos nèka hokomma wajib, lo' napa nyamana? Lo' mènta serra nèka hokomma sonnat, nèka rajâ'ân sonnat sè lo' mènta serra nèka. La para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Tapè kènga'è, orèng binè' sè wajib èèngonè bi' sè lakè' nèka mon lo' nusyuz. Napa nusyuz? Kalowar lo' hamèd. Mèlana sampèyan, Pa', Bapa', Bi', Bu', sampèyan pabâdâ kasapakadhân bi' lakèna. Lèlo' dhusa malolo. Ka', ca'na pangajiân lo, Ka'. Engko' kalowar dâri roma, engko' lo wajib èngona du jhâma', Ka'. Sè penting ko' kèng kalowar bhendher-bhendher, iyâ, Ka', ko' mènta idin ka kakè kowa, Bu'. Dhâddhi mon kalowar lo' amèt, lo wajib èngona bân dhusa. Nomer dua, ajhâlânan lo' amèt. Sè koca' ajhâlân nèka kalowar dâri bâtes dhisa, orèng Bâlung entar Kalajing. Orèng Bâlung entar Rangduwâ', orèng Bâlung entar Karès Bâjâ, lo' amèt nèka lo' wajib èngonè. Nomer tello', èajhâk no-ano lo' endâ'. Enjâ' mon teppa' no-ano jhâ' bakal tekabbhi, heran. Ya, ora pusing ada. Dhâddhi kaulâ adhâbu, Bu', napa la èajhâk bi' sè lakè', la angka'aghi ta' la marè. Iyâ, ora pusing ada. La para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Malah, ma' kaulâ marè èbâlânjhâ mon èajhâk lo' endâ' kennèng taghi. Bâdâ sè binè' ghi' lagghu ngoca', "Ka', essèna dâpor adâ' kabbhi." Yâ, lè', yâ, ko' andi' 500 ra kabelli la sapa'-dâpa', yâ. La bâlânjhâ sè binè'. Pokol 9, yâ, rèng, Ka', nèka la massa' torè adhâ'âr. Ko' kakana dhâggi' ra apa lè? Kamma? Ayo, no-ano ghâllu. Ta' lo' endâ'. Lè, jhâ' mon lo' endâ' kennèng taghi sè 500 lè. Mon lo' endâ' kemma 500 lè. Yâ, adâ' marè engko' lo' tao bâlânjhâ tao 500. Mèlana mon terro lo' ghântè, dâ' angka'aghi. Nèka para bu sè padâ molja. La para bapa', para èbhu sadhâjâ sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kènga' nèka sè partama. Nomer dua, orèng lakè' wajib ngalengkabhi essèna dâpor. Pèrèngnga sadhâjâ kodhu lengkabhi. Nomer tello', pèrengngaghi, rèng lakè' wajib nana'aghi binè, rèng lakè' wajib nyassa'aghi lambhina binè. Hei. Mon rèng bâlung orèng lakè' apa rèng binè' sè atana'? Sè asassa rèng lakè' apa rèng binè'? Lè, mon la dhâddhi adat, akadhi rèng bâlung kawâjibhân aobâdâ rèng binè'. Lah. Kènga' iyâ. Mèlana rèng binè' mon endâ' nyassaè kalambhina lakèna, lebbi-lebbi endâ' nyassaè katong lakèna. Endâ' nana'aghi lakèna, langsung èsapora dhusana bi' Allah. Amin, Allahumma. Nomer empa', rèng lakè' wajib ngangghuy binè sataon du kalè, andi' artè 6 bulân sakalèyan. Dhâddhi, dâ' pa'-bapa' mon la ollè 6 bulân, tanya'aghi, "Pa' Lè', kakè la dâpa' kaangghuy èsalin dâ' remma?" "Oh, pon-empon apa jhâ' nèka ghi' ghântheng." "Yâ wis." Tapè mon sè binè' ngoca', "Yâ, mon la dâpa' mellèyaghi." Wajib nèka bhâi, Ka', dhâddhi otang sè nga' nèka, dâ. Padâ bi' èngon ghellâ' dhâddhi otang molaè kalambhi. Dâri attas sampè' ka bâbâ nèka wajib kacuali sandal. Kèngaè, rèng lakè' bâ' wajib nyalèn sandalla binè', ollè rajina. Mon rajina sampèyan la kala orèng molaè ghi' kana' lo' onèng ajhâk-burjhâk, asandalan malolo, maka per 6 bulân sakalèyan wajib nyalènè sandal. Tapè mon rajina sampèyan la kala biyasa burjhâk, bâdâ manjheng bhârâng duwâ'. Nèka para bu pola ngoca' sè binè', "Ka', ya' tang sandal pegghâ', Ka', mellèyaghi, Ka'." "Yâ, mon pegghâ' mellè dhibi'." Kalabân andi' artè, mon rajina sampèyan biyasa aburjhâk, dâ' sè lakè' la wajib nyalènè sandal. Kèng mon dâri attas sampè' ka bâbâ nèka kodhu sè nga' salènè. 6 bulân sakalèyan kaulâ aonèng abit acaramah dâ' rèma di bâbâ nyambit. Mon mangkèn mènè sataon du kalè kè bârâmpa, bân bâdâ mantan nèko ongghu. Jhâ' ra-sara apa, Bu? Apa jhâ' mantan mènta salèran? La sènga', dâ' pa', dâ' bu-kembuk sènga', masalah orat sènga' ngastètè. Jhâ' sampè' lo' akodhungan. Ca'èpon Kanjeng Nabi, "Sinfani min ummati finnar lam arahuma." Bâdâ duwâ' golongan dâri tang ommat mastè maso' naraka, satèya adâ' bâ' bilâ bânnya'. Sè partama, qaumun lahum siyat yadribuna bihan nas. Orèng kerras, orèng kasar, sakejjhâ' ngoca' dâ' orèng dhâggi' tampogher lè'èrra. Dhâggi' tancolè' matana. Sakejjhâ' la ngoca', sakejjhâ' la nyantap, sakejjhâ' la ngenjhâ, sakejjhâ' majengngèk. Nèka sènga' jhâ' kalakon nèka raon rèng noraka. Nomor dua, nisaun kasiyat ariyat ma'ilat mumilat. Orèng binè' èkoca' abhângkang, lo' abhângkang, èkoca' lo' abhângkang, abhângkang. Pèrengngaghi, sè partama, dâri attas sampè' ka bâbâ adâ' polè èkatèlaè, kèng sayang lo' andherroghân sè èngghâ-lèngghâ kanca co-paddhâng, jâ rèng bhâlung. La, la jhâ' ghellâ' kolo' lebur. Iyâ, rabu sè padâ ojhâ. Ta' bâdâ. Orèng bânnya' lo' andherroghân ghellâ' nondhing la jhâlân, lèngghâ kanca paddhâng tongkèng. He, jhâ' ngodâ. Apa jhâ' lèngghâ jhâ' èko? Sènga' nèka marè haram, sènga' mellè andherrok. Nomer dua, para rabu sè padâ molja. Lo' samporna ghâlânon, bettessa ghi' èkatèlaèn, pokangnga èkatèlaèn, lè'èrra èkatèlaèn. Napa polè sè nyama obu' la lo' adhung-kodhung, alhamdulillah, rèng bhâlungnga kodhungan kabbhi satèya. Moghâ-moghâ èsapora'a kabbhi, amin, Allahumma. Nga' nèka para rabu sè padâ mala, Bu, orèng binè' nèka sonnat nyèkot pakèyan dâri tongka' nèka lebbi 49 senti. Berarti lebbi satengnga meter korang sasenti, jhâ' pakowa sè nyapoè manto. La nèka dhâbuna ulama, rèng binè' panyèkot pakèyan enga' nèka panyapoè manto ongghu, nèka kennèng ghibâ bhâjâng bi' co'-manco. Essa maku bâdâ manco. Mangkèn ngèbèr, kèng ngèbèr ka attas. Kèngaè nèka para rabu sè padâ molja. Kaulâ onèng anu, onèng koccangan è rès bhâjâng arè asar, tahlil-tahlil. Dâpa' neng adâ'na pom bensin Bahar nè. Bâdâ rèng lakè' binè' cèng-koncèng. Tao binèna, tao pacaran, apa kok ngurus dia? Kèng sè binè' jiyâ, akaosan acalana'an. Kaossa sekken ngara kaos aling sè èyakko. Sala kaossa sekken, calanana sekken, adâ'. Kaossa mettat ka attas, calanana mettat ka bâbâ. Adâ' buri' èkatèlaè. Mangkana sè èsalè teppa' ka kaèdho-alèdho. Èjhelling tako' haram, lo' èjhelling èman. Nèka para rabu sè padâ. Aduh, ya Allah. Teppa' ka kèya apa, ya? Para rabu sè padâ. Bela, ra. Sènga' sampèyan jhâ' nget-nengnget, Bu, atopone serrem antarè. Enten. Mola rèng binè', kor padâ panjhâng ghulâ ghi' lagghu padâ abhâjâng duha, marè maca Qur'an, adâ', dâpa' ka embong nemmo tongkèng, adâ'. La èlang kabbhi ta' duha ghellâ', jo. Sènga'. Nèka torè ngastètè para rabu sè padâ molja. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi, nèka sè nomer empa'. Sè nomer lèma', rèng lakè' wajib nyèyappaghi roma. Sè koca' nyèyappaghi roma nèka bânnè kodhu èghâbâyyaghi, ènyèwa'aghi èngghi, apolong bi' mattowa èngghi, apolong bi' rèng seppo èngghi, nèka sè koca' èromaè. Bânnè pakodhu èghâbâyyaghi, enten. Nomer ennem, rèng lakè' jhâ' pa'-ghâlpa' nokol binè. Lambâ' sènga' mon kadhung toman nokol nèka la lo' bisa ambu. Sakejjhâ' nyantap, sakejjhâ' majengngèk. Lambâ', Pa'. Bânnya' sahabat mator, "Ya Rasulullah, da'irnan nisa." Rasulullah, cè' bânnya'na rèng binè' bângal, kadhi napa, gitu? Bit-abit rèng cè' bânnya'na mator Rasulullah, "Farakhkhasa fi darbihinna." Mami Kanjeng Nabi tokol bâta' bân katomanè mon cè' bângal. Tokol. Ya Allah, dâri dhâbuna kalo' lè sabulân, Pa'. Kanjeng Nabi katamoyan rèng binè', lebbi dâri 100 rèng binè' bersama-sama. Jhâ' sakèng mangkèn èkoca' unjuk rasa. Bâdâ apa, bâdâ apa, bâdâ apa? Sadhâjâ padâ lo' kowat bi' lakè Rasulullah. Lo' kowat dâ' remma, sakejjhâ' nyantap, sakejjhâ' ngenjhâ, sakejjhâ' nokol. Dhân salanjhâng Rasulullah, Kanjeng Nabi adhâbu, "Laisa ulaika bi khiyarikum." Rèng lakè' nokolan binè jiyâ bânnè rèng lakè' beccè'. Mara dâ' remma kènto, mon binè kaulâ bângal, carana syarikat. Sampèyan mon andi' binè ampo alabân bângal, jhâ' bâlâi adâ' mattowana, jhâ' bâlâi neng adâ' parèpara, jhâ' bâlâi bânnya' orèng, èrèng ka dâlem kamar, pas. Napa nyamana koca'? Lo', Lè', bâ' ca'-oca'an marè mondhuk. Coma kaulâ mondhuk bâ' ngèdhing kan pangajiân. Orèng bângal ka lakè rèya, lo' ètarèma amalla, lo' èsapora dhusana, ayo arapa bâ' jhâ' ngal-bângal ka engko' marè. Jhâ' rèng malaè binè tatangghâ dâlâ nyandher kabbhi. Apa iyâ? Jhâ' sa'-kasa' laonan dâlem kamar. Dântè' satengnga bulân. Mon tengnga bulân ghi' pagghun èrèng polè ka kamar, lo', Lè', ko' mè' cora' malaè bâto, Lè'. Engko' ghu ghighir, karna dâ' tao kacuali engko' bi' kakè, kan. Ayo arapa engko' toro' coba dâ' iyâ bâ'na. Pon. Sentak sakonè'. Marè dâ' nèka. Dântè' satengnga bulân. Mon satengnga bulân ghi' pagghun kasoker. Ma' ghun nyapa jhâ' nyambit abâlaut. Terros jhâ' nyambit. Mon ghi' pagghun, Lè', engko' lo' kowat, la. Bârâmpa cara engko' ngadhebbhi bâ'na mè' pagghun kadhâriyâ. Molaè kènè', kakè kamar lao', ko' kamar dâjâ. Jhungkowadhân mon satèya rè. Wah, dhâ-kendhâ, Jo. Lè' kamar abu sè padâ molja. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Neng ka'dinto para rabu sè padâ molja. Cara neng Islam, carana kadhi ka'dinto para rabu sè padâ molja. Lamon ghi' pagghun, nèka soro alapor ka rèng seppo duwâ' bi' dâ' mattowa. Lapor laonan ka'dinto, Pa', nyo'on sapora. Kaulâ binè cè' bângalla. Pola mon èbâlâi panjhennengngan bisa atoro'. Nèka cara neng Islam. Sedheng Allah nyata'aghi, "Famanittaba'a hudaya fala yadillu wa la yasyqa." Sapa bisa noro' tang paraturan, dhâbuna Allah, odhi' lo' kèra sempit bân lo' kèra sessat, matèna lo' kèra matè calaka', alias dhâddhi orèng salamet jembhâr ontong molaè dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma. Nèka para rabu sè padâ molja, paraturan dhâri Rasulullah. Nèka carana rèng abinè. Carana rèng alakè, kèngèng. Mola noro' cara mastè tennang. Ka para rabu sè padâ molja. Lah, para bapa' sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, rassa cokop pamator, sanaos bânnya' ghâjâ' moghâ rajâ barokana. Sè engghâ' dhân kaulâ sareng sèra padâ panjhennengngan sadhâjâ padâ èparèng lanjhâng omor, lemma bhâktè dâ' ajunèpon Allah. Bân moghâ lo' dâ'-sèdâ'â kaulâ panjhennengngan, kacuali abhâkta iman, Islam, husnul khotimah, padâ reng-sareng maso' sowarghâ sadhâjâ. Amin, Allahumma. Mantan sè kaduwâ, moghâ-moghâ dhâddhiyâ mantan sè padâ lanjhâng omor. Jhudhu dhunnya akhèrat sampè' padâ ka sowarghâ. Bân bânnya' na' potona solihin solihat. Parèng lancar rejekkè sè bânnya' sè halal. Amin, Allahumma. Sohibul hajat sakalowarga, lèbât barokah dâpaghân sè cè' moljâna ghâpanèka. Moghâ-moghâ sareng Allah parèng bârâs salamet, parèng tekka hajat, parèng ajhâu dâri bâlâ, parèng lancar rejekkè sè bânnya' sè halal, sè lo' pas-lepas dâri perlindungan bân pertolongan ajunan Allah. Fid dini wad dunya wal akhirah khususah, umumah, dhân kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Allahumma barik li kulli minhuma fi sahibi, wajma' bainahuma fi khairin wa hana, wa ballighhuma kulla maramin wa muna, wa adim bainahumal mawaddata wan ni'am, wadfa' anhumal masyaqqata wan niqam, waj'al ijtima'ahuma ijtima'an birrahmah, syamilan bin naf'i wan ni'mah, lana wa lil muslimina kaffa amma ya rabbal alamin. Allahumma innahuma ijtama'a ala sunnatik wa sunnati rasulik, fakfihima mu'anal hayat, wa ana'aha wa bala'aha, warzuqhuma rizqan wasi'an halalan thayyiban mubarakan fih, wa rizqan hani'an la yu'adzabu alaih, Warzuqhuma auladan sholihin, ulama amilin, hudatan muhtadin mu'afain, salimin la fatinin wa la maftunin, bihaqqin nabiyil amin. Wamdud lahuma fi a'marihim bi husnis sihha wal afiyah, wa dawamil fadli wal minnah hatta taktamilal khairat, wa tajtami'al mutafarriqat, bi fadlika wa karamika ya akramal akramin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Amin. Rabbana taqabbal minna bi sirri asraril Fatihah.